Tidak kuat, Bang. Langsung ada mana mampir lah. Kebutuhan lebaran. Kebutuhan lebaran, nak lebaran, warga Palembang. 10, 10, 10, 10, barang Bandung hilang dak sakit kino, 10, 10. 60, 60, 10, 10, 10. 60, 60, 60, laju lah sepatunyo, 60 galo, cewek cowok, anu.